сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара. О, исызгәакьоу сыԥсынра. Иҟоума иҭасҳәаша ажәақәа? Ажәа усқәоуп уара. Авокалтә-инструменталтә ансамбль Аԥсны 67 ахьӡ ишаҳәо еиԥш, 67-тәи ашықәс азы ианаԥҵаз раԥхьатәи сахьаркыратә напхгаҩыс дҟалеит Иури Гериа. Иара сахьаркыратә напхгаҩык иаҳасаб ала даараӡа изықәҿиаз иоуп. Аусура далагеижьҭеи шықәсык ааҵуаны инапхгарала ансамбль агастрольла Германиаҟа ицеит. Амузыкатә ансамбль анапхгараҭара аҭакԥхықәра ацуп, аха Иури Гериа еиҳабык иаҳасаб ала абаҩхатәра илан, иагьилшеит аколлектив ҳәоуеиқәшәарыла русура аиҿкаара. Иури Гериа иахьа Санкт-Петербург дынхоит, атуризм инапы алакуп. Ҳара аиубилиар ҭелла ҳаҽимаҳдеит, игәалашәарақәа ҳациҩшо Аԥсны 67 аколлектив аԥҵара аҭоурых дазааҭгылеит. Ничего не было, ни инструментов, ни особой аппаратуры, поэтому приходилось всё делать своими руками. Мы это сделали. Вот, например, я некоторые инструменты, как бас-гитара, например, своей рукой сделал, прицепили там самодельные, от виолончели получился бас. Ну, тогда из аппаратуры мало что было интересного, но самый такой подходящий был усилитель УМ-50. Вот мы им и пользовались. Так вот, с этого всё начиналось. Создали коллектив. Тогда, конечно, в городе были, мы пригласили сюда людей, которые самые такие известные в музыкальном отношении. Это Роберт Митичан тогда был с нами. Ну, меня тоже как кое на чём играть умевший, тоже кое-кто знал, пригласили. И собрали несколько человек, вообще собрались там и создали коллектив. Начали играть, начали выступать. Ну, а нас узнали в горкоме, в обкоме, на всякие мероприятия приглашали, мы выступали. Вот так тихо-тихо росли. Иури Гериа напхгаҩыс дшыҟазгьы агәыԥ аҿы амузыкатә инструмент бас-гитара ҳәа изышьҭоу аирҳәон. Уи инаҷыданы ашәақәагьы аԥиҵон. Иара ирҿиамҭақәа иреиуоуп «Сыԥсы злаҭоу Аԥсынра», «Ақәыԥшра», «Лыхны аҽырҩра», «Край мой любимый, Абхазия». Иҟоуп ашаха уаҟара, ашьхақәа уи ԥырхоит уара. Иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи исуҭои уара ҭас? Ҽаџьара мшынк абас иубо, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәо. Иахьа зиубилеи азгәазҭо Иури Гериа аус ицызуаз изыркит ргәалашәара ԥхақәа. Ҳаиҿцәажәараҿы иазгәарҭеит урҭ ашықәсқәа дара рзы аамҭа бзианы ишыҟаз. Аколлектив ахаҭагьы анеиҿыркаауаз, сара излаздыруа ала, Шамиль Аҩардан убысҟан директорс дыҟан уи акультура ахан аҿы, убри дивагыланы абри аиҿкаара далахәын. Аԥсны 67-гьы хьӡыс иазҭаз иара иоуп ҳәоуп ишыздыруа. Иара иашәақәа, хымԥада, зегьы ҳдиск «Ахьтәы коллекциа» ҳәа захьӡу убра иануп, ҳа ҳауп иназыгӡо, ҳа ҳашьҭахьгьы изҳәар зҭаху мап рцәаҳкӡом, ирҳәалак, сыхәҭаала изеиӷьасшьар сҭахуп аҟазараҿы макьана дҳавагылазарц, агәабзиара, агәамч иманы, Аԥсынра дагымкәа абас Анцәа дҟаиҵааит. Џьулиета Чочуаԥҳаи сареи аинститут аҿы, рактәи курс иннаркны, аинститут аҿы иҟан усҟан, ансамбльқәа ыҟан. Убри ансамбль аҿы, аинститут аҿы ашәа ҳҳәон. Абри аԥшьбатәи акурс аҿы ҳантәаз, ааԥхьара ҳарҭеит. Иура убра сахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Напхгаҩык иаҳасабла даара дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы даара интеллигентра злаз уаҩын. Исгәалашәоит, нас, ҳаицәыԥхашьаны ҳагхар ҳҭахӡамызт, арепетициақәагьы ҳанрыгхалоз ыҟан, ҳаицәыԥхашьон. Даара дуаҩы патисанын, иԥшра, исахьа. Усҟан зынӡа дышланы дыҟан, аха убри ишлара цәгьала инаалон. Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив ахьӡала ииубилеи идаҳныҳәалоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 67» раԥхьатәи асахьаркыратә напхгаҩы Иури Гериа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.